Olulu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. Of those that are unemployed, rather actively looking for employment, we're sitting at 6.8 million. Now we have gone up by 301,000 straight to 8.1 million. Lenyukile inani lentswela-ngqesho kweli njengokuba i-345,000 yabantu iphulukene nemisebenzi phakathi koJanuwari noMarch ngokwengxelo yeziko leenkcukacha-manani. Angeke soze ndiphinde ngixole empilweni yami. Ngeke ngivumane ukutula. Inhlungu nodandatheko lubhalwe ebusweni kwiintsapho zengingqi yogobityholo izama impilo eLanglaagte kwintshona yeGauteng emva kokubhubha kwamawele aminyaka 4 obudala kumlilo wamatyotyombe ngentseni yanamhlanje. Molweni emakhaya nanguvimba wangokuhlwanje. Linyukile inani lentswela-ngqesho kweli. Iziko leenkcukacha-manani leli Stats SA libonisa ukuba kwikota yokuqala izinga lentswela-ngqesho linyukele kumyinge ka-32.7%, lisithi chatha ngomyinge we-1.3% xa kuthelekiswa nekota yesine ka-2025. I-Stats SA ithi yi-345,000 yabantu abaphulukene nemisebenzi phakathi koJanuwari noMarch. Ekuqaleni konyaka belikho noko ithemba kwiinkqubo zoqoqosho, kodwa iinkcukacha-manani zekota yokuqala kumba wentswela-ngqesho zityhilela uba labantu abangangama-345,000 abaye baphulukana nemisebenzi. Kucaca ukuba uqhokreko lumandla lube kumacandelo eenkonzo zemontlalo, ezokwakha nakwezezithuthi. In terms of those that are employed, we have gone down by 345,000 people, and we have gone to 16.8 million. We were sitting at about 17.1 million in the last quarter. If businesses are spending more of the money on transport costs, that means they have less money to pay workers' salaries, less money for salary increases, but also means they have less money to hire new staff. If fuel prices continue to increase, we do feel the economy grinding to a halt. You know, there's this change in terms of how business even operates now with this introduction of AI and so forth. Certain industries are still at risk, and this technology is evolving very fast. It's going to put a lot of pressure on the market at large. Ukanti ke utha oncumisayo uyabonakala kwicandelo lezemveliso, elemigodi nakwicandelo lezolimo nelithelo ngeza amathuba engqesho angama-10,000, uqhaqha omyinge ka-1% ukusukela kwikota yesine ka-2025. Kodwa kunjalo nakweli candelo ingcali yezoqoqosho kwezolimo uWandile Sihlobo ilumkise ngothwaxeko olungaza namafutha nezichumiso ezinamaxabiso axhomileyo kanye nemozulu engathandi ukoma kumaphethelo wonyaka. Nomyinge wentswela-ngqesho kulutsha ke usame kumaqondo axhalabisayo aphezulu anyuke ngo-2% ukuma ku-45.8%. Inhlungu nokudandatheka kubhalwe ebusweni kwiintsapho zengingqi yogobityholo izama impilo eLanglaagte kwintshona yeGauteng emva kokubhubha kwamawele aneminyaka 4 ubudala kumlilo otshise amatyotyombe ngentseni yanamhlanje. Umama waba bantwana ushiyeke enxunguphele kukulahlekelwa ngabantwana bakhe lokama abamelwane betshelwe zizinto zabo kulo mlilo. Lo mama ochiphiza inyembezi uvelelwe impica abadala inkanankana uqobo lwayo njengoba ingane zakhe engamawele zishe zashona. Ubezama ukubamba inyembezi kungavumi njengoba ekhala ezeba nesibibithwane. Ngikhumbula kakhulu. Angeke soze ndiphinde ngixole empilweni yami. Ngeke ngivumane ukutula. Amaphoyisa athi kunedokodo lecala eselivuliwe ukuze kutholakala imbangela yesigameko. Several other shacks also caught fire, which was established around 9 a.m. and were destroyed. It is alleged that the twins were alone in the house when the incident happened at Zambilo Informal Settlement. Lizeka lenkanankana linye ilungu lomphakathi lithi bebeyotheza inkuni nomama walezi ingane ngesikhathi bezwe abantu bememeza bethi kuyasha endlini. Sithema sibheka ngakhona sabheka vele kusha ngakhona ngala yena ahlala khona. So yena wagijima wayobheka bese mina ngagijima ngangena la endlini ndithi ngizothatha ibhakede. Ikhansela lewadi lithi bazozama ukufaka isandla ukuze kwelekelelwe laba abakhahlamezekile.
We will try to organize that shelter for 8 families. Disaster management as well, they've responded to say they're coming. As we speak, they're on their way coming to assist with what they have. Kubi ukuthi kunowesilisa ozame ngawo wonke amandla ukudlubulundela ayozama ukukhipha lezi ingane ngaphakathi njengoba bekuvutha kodwa ubuye ephethe ingubo zokulala zodwa ilapho ke kuqhume khona isililo abantu behayiza lo wesilisa uhangulwe umlilo kanti uthathiwe wasiwa esibhedlela igama lami uCalvin wakwadludla eindabeni zeSABC ngibika ngisengilangilagde eGoli. Abasemagunyeni kwezemfundo eNtshona Koloni babhengeze ukuba zonke izikolo zeliphondo bezivaliwe namhlanje ngenxa yemozulu embi zizakuvulwa ngomso. Bongeza ngelithi izikolo ekufuneka zihlale zivaliwe ngenxa yomonakalo weziseko zophuhliso okanye ungafikeleli kuzo ngenxa yomonakalo okhoyo kufuneka zifake isicelo semvume yokuvala isikolo. Indlela ezahlukeneyo kunye nenyoba eziliqela zisavaliwe kwaye ezinye indawo ezifana neCitrusdal zivaliwe ngenxa yesikhukula kunye neendlela ezingafikelelekiyo. Iinzame zokuhlangula abantu zisaqhuba kwiindawo ezithwaxwa ezizikhukhula eNtshona Koloni emva kweentsuku zomoya obhudlayo kunye neemvula ezimandla, iinyoba ezivaliweyo ezifana neMitchells Pass nokuvaleka kohola wendlela uN1 kuphazamisa iinzame zoncedo nokuhlangula. We're also looking for a window. If there's a window of opportunity, we'll obviously go in there with our helicopters and assist. Then we also have we're concerned with the Breda River. It is overflowing. Abaqhubi bacetyiswa ukuba bangoluthathi uhambo olunganyanzelekanga nanjengoko indlela eziliqela zisavaliwe. Kwanomzamo eStrends abahlali bathi abanayo nehola abanokuthi bafihle kuyo intloko nanjengoko idamile indawo abahlala kuyo emva kokuthwaxwa zizantyalantyala zemvula. We are facing ingxaki apha ye floods. Abantu bethu bangenelwe ngamanzi. Le meko ke ayomeko intsha yenzeke kwi-20 years edlulileyo. Oko each and every year xa kunetha kuba kwimeko enjeni. Abantu bahlala emanzini nabantwana babo. Izanuse zemozulu zithi kulindeleke ukuba ityhile imozulu ukuqala ngomso. From Wednesday afternoon into the evening, we are expecting the rainfall to start to clear out, and then from Thursday until Sunday we are expecting mainly partly cloudy to fine conditions. Umbutho woncedo loluntu iGift of the Givers uthi unceda amawaka oluntu oluchaphazelekileyo kodwa uyasokola ukufikelela kwabo bavalelekileyo. Ubungqina obuthe thaca phambi kwekomishoni kaMadlanga bubonisa isikrokro sokuba igosa lezendlela uSamuel Mashaba nepolisi elisebenza eziofisini warrant officer Marumo Magane baleqa kwindawo kwakumiswe kuyiloli eyayinesiyobisi cocaine ngoJulayi ka-2021 ngenjongo ezingalunganga. Okuvele ngethuba warrant officer izama ukuhlamba igama lakhe kwikomishoni kaMadlanga. Igosa lezendlela nepolisi omsebenzi walo useofisini obukhulu becala aphendula ngayo kwingxelo yeloli eyayithwele isiyobisi cocaine ishiye imibuzo ngaphezu kwempendulo. Oku kwenzeka xa kujongwa amanyathelo alamagosa okusingela phansi indlela zomthetho kunye nokubonakala kuba la magosa ayingazi noba kuyasa okanye kuyahlwa ngalo msebenzi awayewenza engathunywanga phofu. You were clueless and you knew that you were clueless. That's correct, Mashaba was clueless and you must have known that he too was clueless. Correct? Correct, Commissioner. What on earth were you doing handling any of the objects there, the container and the contents? What on earth were you doing? Commissioner, we were innocently trying to process this. Warrant officer Magane uphinde waxinaniselwe ekoneni xa kuboniswa umyalezo wefowuni apho umuntu wayenolwazi ngeziziyobisi wayephendula ngokuba ziphi kumninizo nalapho uMagane azame ukulihlamba igama lakhe kulomba. This is the phone that I was using during my arrest. Even today I'm still using the same. You know we can retrieve. The one-time view. Yes. Yeah, so it happened. Let's leave it there. Ubumpatha kwizenzo zikaMagane noMashaba kuvuse uluvo lokuba la madoda ayinenjongo zobutshijolo ngeziziyobisi. There was no good intentions on your part to get these drugs to be properly dealt with as prescribed by the law. In fact, you had ulterior motives about putting them in that van and you were going to take them where they would not be accounted for.
ikomishoni kaMadlanga iza kuqhuba ngomso. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Zohlukene izimvo zengcali zomgaqo siseko nezomthetho ngendlela inkqubo yomthetho yokuphononongwa kwengxelo yegqiza lepalamente lomhlathi 89 engachaphazela ngayo umsebenzi wekomiti yepalamente ngokuguzulwa kukamongameli. Okulandela isibhengezo sikamongameli sokuba uza kufaka isicelo senkundla sokuba iphononongwe ngokomthetho ingxelo athi akavumelani nokwafunyaniswa yiyo nezizathu zayo ngokuphathelene nesiganeko sokuphangwa kwefama yakhe iPhalaphala. Abanye abahlalutyi bezomthetho bathi ucelo omngeni kwengxelo yesigqeba esizimeleyo sika section 89 akungephazamisa nenkqubo eza kukhangela ukuchithwa kamongameli. Bekwathi isigwebo senkundla yomgaqo-siseko sisabophelela yaye iParlamente ayikwazi ukuthintelwa ekwenzeni umsebenzi wayo ngokomgaqo-siseko ngenxa yokuba kusithi umongameli uthumele ezinkundleni lo mba. Court orders and decisions are binding and must be abided by diligently without delay, as Section 237 states, unless the President can attempt to interdict the commencement of that process. Enye ingcali yomgaqo-siseko uGqirha Phindile Ntliziywana iyavumelana noluvo uthi isicelo sokucela umngeni lengxelo kunye nenkqubo yeParlamente yokuchithwa kamongameli zingaqhuba ngaxeshanye. Nangona kunjalo uthi umongameli usengayirhweca iParlamente ayicela ukuba inqumamise kancinci lenkqubo logama isabheke ezinkundleni. The review application can run concurrently with Parliament's impeachment process because the High Court does not have the power to interdict or halt the Assembly from proceeding with its inquiry until the review is completed. That is because the High Court cannot interfere with the Constitutional Court order. Kwelinye icala uGqirha Mkhuseli Vimba uthi nokuba iParlamente iyaqhubeka neenkqubo zayo elidaba lezomthetho liza kutsala ixesha elide ngenxa yeenkqubo zenkundla kunye namathuba okumane kubhenwa angalandela. The one thing that cannot be denied is that there are going to be delays in this whole process. Then the President mentioned that this will be done expeditiously. That is relative because there are a lot of processes that needs to be followed. Kwindaba ze-SABC ndingumkhokeli bandla ndiseParlamente. Inkokheli ye-DA uJordan Hill-Lewis uthi ukuba umongameli Cyril Ramaphosa ufunyaniswe netyala lokwenza ububi kumba wasePhalaphala, i-DA yakuxhasa ukuba asuswe esikhundleni. uHill-Lewis ebethetha ne-SABC eDavidson eGuruleni apho ebethetha-thethana namatshantlizi yombutho kunye nabahlali ngemingeni yolwaphulo mthetho nolawulo njengokuba kujongwe unyulo oluzayo lorhulumente basemakhaya. Our cause is bigger. And that cause must be built on integrity and ethics in government. So we will never be a part of turning a blind eye to wrongdoing and corrupt activity in the state. We will never be a part of it, because then we are winning a short-term gain of having this GNU, but losing our what we want for South Africa over the long term. That is not a fair trade ever. Umbutho wezempilo kwihlabathi jikelele uqinisekise ukuba sele ngabantu abasixhenxe abafunyenwe intsholongwane iHantavirus. Le ntsholongwane selisube imiphefumlo emithathu emva kokuqhambuka kwayo kwinqanawe kanokutsho. Le nqanawe yodidi oluphezulu MV Hondias selisukile kwisiqithi saseTenerife yaseSpain isingise eNetherlands. Iziphathamandla zaseSpain, umbutho wezempilo kwihlabathi kwakunye nee-arhente zezempilo kwihlabathi zizifezekisile iinjongo zokuqubusana nephulo elingxamisekileyo elivuswe kukuqhambuka kwentsholongwane yeHantavirus kwinqanawe iMV Hondias. Ugqityiwe ke umsebenzi wokukhupha abakhweli eTenerife endaweni yokubanyanzela ukuba bazivalele kule nqanawe. Amagosa athi bekunyanzelekile ukuba bacinga ngokhuseleko loluntu kwakunye nempilo yasengqondweni yabo bebekule nqanawe. As you can imagine, there was even mental breakdown for some of the passengers. It's very difficult to stay for weeks in a small container. You can imagine how it affects mentally.
Lenqanawe ibikhwelise abantu abali-147 besuka e-Australia, eNgilani, eJamani kunye namanye ke amazwe. Bekukwakho nabasebenzi abasuka kumazwe angama-23 ohlukeneyo ngelixa kuqhambuka isigulo esichaphazele imiphunga nesathi sabikwa ngomhla wesi-3 kule iMayo. Umbhexeshi wale nqanawe uthi imeko ibimaxongo ngeyona ndlela. The past few weeks have been extremely challenging to us all, as I'm sure you know. What touched me the most, what moved me the most, was your patience, your discipline, and also kindness. Umbutho wezempilo kwihlabathi umemelela abo babekhwele kule nqanawe ukuba bazibekele bucala elovalelweni okwethutyana bangahlangani nabanye abantu. WHO ikomemelele ukuba nokuba ngubani ozikrokrela ukuba unale ntsholongwane azithi kubucala azivalele yedwa ukukhusela ukusulelana. Kusenjalo umphathiswa wezempilo ugqirha Aaron Motsoaledi umemelele uluntu ukuba luthembe abasemagunyeni kwezempilo ukulawula uqhambuko lwentsholongwane i-hantavirus nabaquka umbutho wezempilo kwihlabathi nebhunga likazwelonke lolawulo lwezifo ezosulelayo. Umphathiswa uthi ngokophando lentsholongwane ayinweni ngokufanayo ne-COVID-19. Ugqirha Motsoaledi besisithethi sembeko kwisikhumbuzo sosuku lwabongikazi kwihlabathi kuGompo City eMpuma Koloni. Uthi unethemba kwisakhono sabasebenzi besebe lezempilo sokuqobisana nentsholongwane i-hantavirus ekwathi benza kangangoko ukuzama ukuthintela ukunwenwa kwale ntsholongwane. Nobody knew that those people there who are citizens of other countries are dying of a virus called hantavirus. It is us in South Africa who discovered that within 24 hours. All our nurses are capable, hence we demonstrated even during the time of COVID that we are capable, doctors and nurses, all scientists. We believe in ourselves and we are trained as a basic training and many other that is beyond. And we have the facilities to take care of that. Lokhu amabongikazi bekuvuyela ukubhiyozelwa kodwa bathi bangavuya ngakumbi ukuba imeko abasebenza phansi kwazo zingaphucuka. Bingaske kuma urhulumente azame kangangoko ukwandisa inani lamanesi. Ngoba xa sithetha ke into ezenyani singamanesi sibambalwa kwendawo siphangela kuzo and iload esiphangela kuzo iba more. Ababongikazi bathi banethemba lokuba intsholongwane i-hantavirus ayizokufana ne-COVID-19 kodwa bathi baza kuzinikela nakweyiphi na imeko. Ndingusidima Mveku kwindaba ze-SABC ndikuGompo. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso ziza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mahlangana namafulifumilanga abasemba vumani ndingonkanyezi nirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlanje ngokuhla kembukeli kuyaphakela into yokubana kunengqele iqhaqhazelisa amazinyo esathu siyilindele kembukeli iqonda ngqo phaa komthatha ekoThekwini naphaa kwiindawo ezixananazileyo kokuphumleni liqhubeke kembukeli linetha ngamandla phaa kwiindawo eziko-Sutherland naphaa koKapa Lodumo ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana iyaqhuba laa mvula ixananazile phaa kwiindawo eziko-DR khona phaa ko-Richards Bay naphaa kaloku mbukeli kwiindawo eziko-Gqeberha singayilibalanga kaloku mbukeli phaa kommangalisweni uSouth African Weather Services kuba isilumkiso ngokuhloba singalindela kembukeli ukulwatyizwa kwamaza kwindawo ezigudlunxeme phaa koGqeberha nomoya obhudlayo kananjalo kembukeli nemvula engamandla ezawuchaphazela kakhulu phaa kwiphondo laseNtshona Koloni. Into ethi kembukeli qiniseka into yokubana yonke into uyenza ngononophelo. La moya obhudlayo uyaqhubeka ke ngokuhla mbukeli chaphazela kakhulu phaa kwindawo ezikomazweni kananjalo phaa komthatha umoya obhudla ngamandla koSutherland naphaa kembukeli ukulwatyuza kwamaza kwindawo ezigudlunxeme. Into ethi ke hlala njalo ukhuselekile ngomso yaqhubeka ke mbukelo kwakulatyuza kwamaza chaphazela kakhulu ke mbukeli indawo ezigudlunxeme phaa koNtshona Koloni. Into ethi ke mbukeli ubangaba ukusondele nebhlorho qiniseka into yokubana yonke into uyenza ngononophelo. Ngokumbukeli sawuthi sijonge amaqondo obushushu sawuqala ke mbukeli ngalo iphondo kwaNdonga ziyaduma kuyaphawuleka mbukeli into yokubana noko phaa koPretoria ku-24 ibe ngu-8 kusasa nje kanti ke mbukeli ngomso lityhile sijonge kaloku phaa kwindawo ezikoLimpopo kuyaphawuleka mbukeli
into yokubana koThayondo noko liphumile ilanga ngo-32 ibe ngu-18 eGiyani ibe ngu-18 kanti ke no-32 ngomso kanti eMpumalanga embukeli kuyaphawuleka into yokubana lawuthi thala iphuma ilanga phako Sikhukhuza ngo-33 eMbombela ibe ngu-30 kanti phaa eMkhondo ibe ngu-26 ibe ngu-8 ngokuhlwa nje kanti ke embukeli ngophaa KwaZulu Natal koMazweni olundile 28 kanti ke embukeli baba ngemenganqaku nayo iMgungundlovu Kokstad ibe ngu-20 ibe ngu-12 kusasa nje ePortshepstone ke embukeli ibe nguye u-26 phaa ke embukeli kwiphondo laseMpuma Koloni eMthatha ngu-23 ibe ngu-10 kuKombo ibe ngu-20 TheQonca libande kakhulu ngo-19 kanti ke babamba ngemanqaku nayo iMakhanda ngo-19 eNtshona Koloni ke embukeli imvula yaqhubeka ngokuna phako Alstrom ngu-17 ibe ngu-12 ngokuhlwa ibe ngu-14 iThathisi ibe ngu-17 ngomso kanti ke babamba ngemanqaku nayo iMossel Bay Northern Cape ke embukeli kuyaphawuleka into yokubana phako Kimberley ngu-18 nethe kakhulu naphako DR ngo-14 kanti ke phakeli ibe nguye u-12 kanti ke ngoku sijonge kwiphondo laseFreystata kuphumleni ngu-19 ibe ngu-6 kusasa nje kanti ke Bloemfontein ibe ngu-16 ibe ngu-7 kanti ngokuhlwa nje sigqibe ke embukeli siqongqothe ngayo iNorthwest khona ke embukeli phako Mahikeng ngu-23 ibe ngu-7 kanti ke phaa eCofvryburg ngu-23 ibe nguye u-7 nakhona ndisatsho ndithi maziqhume ingqawe emaxhekweni iXhosi.